Boh inoe cit kalon uroe nyoe, Teungku. Nyoe peusoalan nyang na i Aceh uroe nyoe. Nyang hana bak gob ka na bak geutanyoe. Barokon tadeungoe bak gob, tapi uroe nyoe teujadi dikeue mata geutanyoe. Masa nyang ban-ban nyoe na sidroe aneuk dara, kareuna hana geubi péng lé mai untuk bloe skincare, ikoh takue mai. I Aceh ka meuninggai mak. Entah syaitan apa yang merasuk dalam jiwa mereka. Nyoe bukti gagal syariat. Peue teuma nyang taharab lé geutanyoe? Tapreh ikoh takue tanyoe lé aneuk teuh maséng-maséng. Nyoe keuh nyoe nyang geuklik almarhum Ayah Sop sabe-sabe. Lôn beurangkat soe nyang jeuet keu calon, beurangkat soe nyang jeuet keu gubernur kali nyoe, beurangkat soe nyang jeuet keu bupati kali nyoe, beurangkat soe nyang jeuet keu wali kota i Banda Aceh kali nyoe, ka lheueh lôn peugah haba seucara pribadi. Lôn saboh sagai lôn mohon. Neujalani mantong ata nyang ka lheueh geuseumike lé almarhum, tadukong ramé-ramé, kareuna tanyoe ka seupakat ata nyan. Mandum ureuëng seupakat deungon peundapat Ayah Sop. Tateupeue seupakat, uroe meuninggai Ayah Sop, hana elemen masyarakat Aceh nyang hana hadir bak peumakaman beliau. Berarti mandum mengakui Ayah Sop telah membuka mata rakyat Aceh. Hana trok geujak i gampông droe geupeugah Samadiyah. Hana trok geuwoe i luwa nanggroe, geusie leumo i Paék Malaya. Sebagai rasa terima kasih, Ayah telah menyampaikan melalui media. Putra nyang na, nyang harapan beliau paling tinggi, paling rayeuk harapan di Aceh, karena syariat nyoe berjalan di ateueh ilmu agama nyang sahih di Aceh, geuneuk terapkan. Ka jameun Teungku pakat terapkan, tapi gohlom jalan-jalan. Semoga lheueh tanggai 27, soe nyang meunang, bék jeuet keu peunghalang balek. Meunyo hana, talawan dua teuh. Nyang ka tem kutheueb keu. Ha. Pat nyang kumat miet kulawan. Artinya, saya akan berbicara apa yang perlu saya bicarakan. Untuk mengingat putra nyang geuharab, SD, dari SD, SMP, SMA, aneuk sikula nyang na di Aceh, nyang mantong bak bangku rumoh sikula, sama-sama tanyoe perjuangkan pemerintah menggolkan ilmu fardhu ain di rumoh sikula. 12 thon Teungku tapeubeuet bansa Aceh, insya Allah göt Aceh nyoe ukeue Teungku. Bék peugöt syariat bak koran. Han seuleusai. Kiban cara tasurak syariat, ureuëng nyang peubuet syariat nyoe hana muphom. Kon ilawan, memang hana muphom. Bék tapeusalah po nyoe, peusalah po jéh. Han abéh masalah ngon tameupeusalah-peusalah. Tanyoe nyang na carông tapeusalah gob. Jalan keuluar hana pernah tajok. Ayah Sop hana pernah geupeusalah ureuëng. Tapi karena geuteupeue lam nanggroe nyoe ka salah, geumita solusi untuk menyelesaikan masalah. Geupeugöt TKD. Nyoe ka kupeugah bak ureuëng droen, pakon na beuet bak keudè kupi uroe nyoe. Nyang tamulai inoe i Banda Aceh, inoe bak kupi nanggroe phon. Karena peurintah. Nyan ka kamoe duek-duek bak keudè kupi, ka duek teungoh malam. Ka seumeubeuet ayah hanjeuet. Kiban tapeubeuet ayah bak keudè kupi, ka peubeuet ju ilée na ureuëng beuet singoh. Dudoe tanyoe jeuet keu peugangan ureuëng TKD. Nyan kader, training kader dakwah nyang ka berjalan uroe nyoe, alhamdulillah, badan dayah, pemerintah Aceh ka geudukung. Ureuëng nyoe ka bekerja, nyoe seubahagian na nyang gohlom woe pat di Meulaboh ngon Aceh Selatan. Peubuet, geujak peubuet aneuk muda nyoe reutak-reutak umu tanyoe. Nyoe ka meunoe beuet. Menyampaikan visi dan misi, menyambung dakwah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 12 thon Teungku tapeurunoe tauhid bak aneuk tanyoe. Dari SD, SMP, SMA, peurunoe tauhid, peurunoe fiqah, peurunoe tasawuf. Tapeugöt buku, buku-buku ka lheueh geupeugöt lé ayah sebagai peugangan. Bék carut-marut cara menyampaikan, karena nyang tahadapi aneuk miet. Geuneuk peurunoe lé ayah ureuëng-ureuëng nyang mengajari di seluruh rumoh sikula nyang na di Aceh. Siuroe sijeuem mantong Teungku, pelajaran umum teutap hana tapeugadôh. Siuroe sijeuem, uroe nyoe fiqah, singoh tasawuf, lusa tauhid, lusa raya ileumé Quran. Nyan sijeuem aju aneuk miet peurunoe Quran. Nyan dari SD ju tamulai. SD 6 thon, SMP 3 thon, SMA ataupun SMK ataupun MAN 3 thon. 12 thon aneuk miet tapeudeungoe Allah, tapeudeungoe Rasulullah, tapeudeungoe agama. Hai syedara meutuwah, hana peue tapeususah droe teuh lé ngon generasi tanyoe ukeue. Uroe nyoe tanyoe tapeugét generasi droe mantong tanyoe uroe nyoe tapeubeureh. Seumoga peumeurintah geubri dukungan. Tapi meunyo dalam janji kampanye ureuëng nyoe, lôn deungoe, walaupun hana lôn jak langsong, lôn deungoe bak media, alhamdulillah na media uroe nyoe reukaman, lôn deungoe teuntang nyan. Na geusampaikan, "Wahai calon pemimpin, wahai calon gubernur dan wakil gubernur, wahai calon wali kota, kamoe nyoe nyang peugah haba malam nyoe adalah rakyat Aceh nyang neupreh suara lé droeneuh. Hana kamoe peubloe suara kamoe, hana payah nak bloe dari suara kamoe. Kamoe meuneuk ibadat bak piléh peumimpin nyoe. Bék neukhianat agama Allah, nyoe sagai saboh peumintaan." Pajan na peureunah talakée bayeue? Dan bék neutueng-tueng ureuëng bayeue ngku, tamong nuraka neuh. Leubeh-leubeh na peujanjian sogok menyogok. Ka seb desya nyang kana han gét nanggroe. Bala rata sagoe, kareuna tieb uroe tanyoe tameudawa. Sagoe nyoe peusalah po jih, sagoe jih peusalah po jih. Ka abéh teungku masa kampanye. Nyoe ka sôk masa berdamai. Nama saja minggu tenang. Tenangkan jiwamu. Selesaikan masalahmu. Barokon na tameukheun-kheun kadang ka teulanjur lidah. Maka, bék kareuna lôn, kareuna Allah, kareuna Rasulullah, berjanjilah untuk saling memaafkan. Bék neujak keubah fitnah nyoe keupada aneuk cucoe teuh. Hana soe li teungku singoh. Jeuet keu deundam pribadi antar keuluwarga tanyoe. Nyoe gara-gara pemilu baroe na peurtanyaan teungku bak HP lôn, bak beuet-beuet lam gampông, bak lôn jak seumeubeuet-seumeubeuet lawét nyoe. Yang menyedihkan, ada orang yang bertanya di antara pertanyaan, "Abiya, lôn keuneuk teumanyong bacut. Lakoe lôn geudukung tim A, geudukung paslon A. Gét nyan geudukung paslon A. Lôn hana galak deungon paslon gét nyan." Nyan pertanyaan yang menjadi persoalan dalam rumoh tangga lôn, Abiya. Nyan pertanyaan bak lôn baca bak HP. Lakoe lôn geuancam lôn. Meunyoe uroe pemilu tanggai 27 nyoe, lôn hana kutop, hana kupiléh ureuëng nyang geudukung lé gét nyan, lôn rhot taleuek. Geutaklek geutaleuek peurumoh geuh, meunyoe peurumoh han geutem piléh lagée piléhan lakoe. Nyang jeuet keu peurtanyaan putra, ék rhot taleuek lôn Abiya gara-gara hana kupiléh lagée geuyue piléh lakoe? Seungkak dada lôn nunggu, karab kupiôh beuet. Begitu rusaknya sekarang. Pemilu uroe nyoe ka jeuet sebagai ancaman kedaulatan dalam rumoh tangga. Na yah geupaksa aneuk, beupiléh lé aneuk lagée gét nyan piléh. Meunyoe hana geupeugah, kah kon aneuk lôn donya dan akhirat.